Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík, 12 mac, 2024. Arkan Public News or torfóttu kissú hóbor loiyóre onorár cámne házir óiyi aññí óilam de Muhammod Raihan. Aijjar hóbor óilde, Mondur Jamunna kemfor mazé ze Rohingyagún asé, ítararé asté asté tarár fara nizabó hoór. Jamunna kemp yíanor mazé 800 femili ar 5000 óti manúic asé. Ítarattu Arkan Armi ar militerir mazé lorair harone gór sáriyoré kemp bani táka foijjíl. Ehón militeri giyé de ítolla Mondu ekká thánda mikká óiye. E macór 12 taríkor for óite ar honó gulir abas fúna noza. Aiyédde buidbar din Jamunna kemfóttu Mondur Cúdafarar mazé Arkan Armiye kessú manúic nizabó én hoór. Yárbaade asté asté Jamunna kemfor manúic beggúnoré zar zar górot zaito dibo hoór. Aijjar arekkán hóbor óilde, 108 Rohingyar oganaizécone aijja esthetment diyoré Arkan Armire aros goijjé dé Arkanor mazé Rohingya ókkolóre zai zulúm ókkol nogoríbolla, hók bisar ókkol goríbolla, yárbaade Arkanor mazé Rohingya ókkolóre izzotor sáte tákito dibolla hoói aros goijjé. Ehón Arkanor mazé 5 lak Rohingya asé. E Rohingya íinor hálot bicí nazukottóro nazuk óigiyoi. Ítararé Bangladecór íkka durai nodibólla, nizor górot tákito dibolla aros goijjé. Aijjar arekkán hóbor óilde, Bangladecór Hóm Ministar Jahangir Alom Sóuduriye hoiyé dé, ar ekzonó Rohingya Bangladecót gólito nodibó. Aijja binná Bangladecór BGBr gáñthi ókkol saitó giyé dé éçe Hóm Ministare hotá yían hoiyé. Bangladecór Hóm Ministare aró hoiyé dé, goto 2 macór bútore 60,000 Rohingya Bangladecót góille dé yían sóiyi noó. E 60,000 Rohingya íin goto der bosór mazé Bangladecót góille dé. Yárbaade Hóm Ministare aró hoiyé dé, ítara cúde biyarammiya ar burá manúic ókkolóre insániyotor íkka saiyóre gólito diyé. Aijjar hóbor óilde eddúr, onoráre becá-becí cúkuriya Arkan Public News or torfóttu.